Abdul Muttalib, baduo bagadiak dengan Abdullah. Barati apak dek Nabi di Quraisy, di Makkah, kalau bagadiak jo ayah, ndak apak doh ko, mamak. Sabab suku ka ayah, tu mako paman Nabi namo. Mako Nabi madok ka nan gadang, dan Nabi mambulakang ka adiak e Ja'far nan ketek. Apo kecek Rasulullah? "Man lam yukrim kabirana, wa lam yarham saghirana, falaisa minna." Ah, bahaso Gasan itu. Masuak Gasan jo siko ge? Kabun Gasan Malintang jo lo. Awe Malintang. Kateh tu mungkin tu Malintang dak. Luruih je kateh tu, cubo-cubo dak Malintang. Oke. Jadi, kecek Rasulullah, "Man lam yukrim kabirana." Baso awak, barang siapo nan indak horomaik ka nan gadang, dan indak sayang ka nan ketek, falaisa minna, itu ndak umaik den doh. Ha, ko pikia ko ndeh. Ulang liak ndeh. Lan ndeh. Lan ndeh tu ndak babi tu ajo. Alah ndeh tu makasih, eh. Jadi awak urang Piaman manyabuik alah ndeh tu payah nak lan ndeh. Ha, tu jadi. Ha, tu bahasa awak sabananyo. Tu bukan manyabuik awak lan ndeh. Amu kasih tu ko. Kecek Rasulullah, kalau ndak horomaik ka nan gadang dan indak sayang ka nan ketek, itu bukan umaikku, cek Nabi. Di awak di siko ko, ma nan gadang awak pado ayah jo induak awak? Lai takana jo dek awak ayah jo induak awak lai? Ma nan gadang awak pado e? Lai horomaik awak ka nyo? Lai horomaik awak ka nyo? Mantap. Kalau ndak horomaik ka ayah jo induak awak angko, Nabi keluarkan anda dari umatnya. Falaisa minna, ndak umaik den tu doh. Minangkabau, Bapak Ibu, lun masuak Islam ka Minangkabau ko doh. Urang Minang lah horomaik ka nan gadang, Bapak Ibu. Oke lah, awak dulu ka kawa lagi basiawa ka awak bajo. Lun Islam Minangkabau ko doh, Bu, urang Piaman lah bajo jo ka nan gadang. Ndeh ka pulai ndeh basia. Bainyo nyo leh. Bainyo. Bainyo. Ah, ko ndeh ngengek we. Kengengek, walaupun masalah sepele, tapi kalau tuntunan Islam yang sangat hebat, bagi adiak ambo di lua, pemuda, mama-mama, ajo-ajo, duduak di lua, nan banyak lah, pastikan anda hormati nan gadang. Ibu bapak, "Ya Rasulullah, kepada siapa aku harus berbuat baik, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Summa ya Rasulullah?" "Ummuka." "Summa ya Rasulullah?" Ka sia lai? Kemudian kepada siapa lai? "Ummuka." Tigo kali. Cukuik kaampek. "Siapa ya Rasulullah?" "Abuka, ayah engkau." Tigo kali, induak, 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 ayah. Ko sajak we babini katiku, lah 4 taun lo sampai kini lo do singgah-singgah kamai sakalian lah ado lai. Au urang e. Ah, ko maaf ko nan jadi urang sumando e. Ko maaf ah. Yo bana bini tu jadi karajo dek taruihnyo lai. Induak e lah tuo ko ni ha, di kabun. Dak takana dek lai. Ko maaf Bapak Ibu, fakta kito urang Minang banyak model tu jo. Sajak baumah ka Sungai Limau, ndak lalu-lalu je di Gasan ko le doh. Ndak nampak-nampak le, eh. Kama we, eh, nyo ni mamini, eh. La ilaha illallah. Cubolah agak sakali jo. Naiak induak awak tu ka ateh oto awak. Apo reneh ko? Ah. Manga aia mau diminum? Andai asiang-asiang. Mado aia siko, ado ka diminum? Siang-siang je dah gaek ka pulo. Minum nang kuala memang kosong ya di meja je nah. Andai ado-ado reneh, cibangi imam je, Pak. Tanang andai, beko sudah mangaji kito minum basamo neh. Nah, baa ge mau dah minum neh. Manga lo minum ampun dipikian. Awak ngaji sadang asik, minum dipikian apo lah. Ba di lua dalam minum lah ko mangaji. Ha, ngaji je ka lua. Bana tu, minum bana tu. Lah letak di lua aia, kok ndak jadi mangaji tu. Ha, ibo awak dungku je. Ayo, makasih, Tek. Awak ambo, kalau ado aia ko minumnyo. Ini minum mana? Wah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, kita bahas ketek ko. Ambo ndak ingin doh, wahai urang Kabun, wahai urang Malintang, wahai urang Asan, wahai urang Padang Pariaman kabupaten. Ambo ndak ingin doh, Pak, sajak babini, induak ndak takana. Tu mangko di Minangkabau ado bulan samareh. Lai bacaliak mintuo jo sumareh. Ado bulan lamang. Lai mantah lamang ni, ni mantah lu. Urang tuo ko ndak sah lai ko. Yo, nan mudo-mudo. Dah tu ado ciek lai beko tibo bulan awak antah tu. Ah, lapek. Ah. Bakilek-kilek lapek tu diagiah, anu, pado minyak. Tapi ambo imbau sagalo urang sumando nan padusi, kalau maanta sasuatu ka umah mintuo, jan baetong lo. Dietong ko lapek 40 awak. Ayam duo ikua kali 45 tu 95. Ha, lah tu buek lapek 50 lo. Lah 150 modal e kuah, ha. Ha, kuah, ha, ayam burumbu tigo ikua 110 lo. Ha, bara modal tu. Gitu kan modal e sadolah lah. Baliak di umah mintuo tu tekor. La ilaha illallah, dak dapek ka dibaco e doh. Yo bana urang dak tahu baparetongan, indak baparasaan. Sagadang tu ayam den baok, pakai mambu duo ikua, pakai sumareh nan putiah-putiah lancik elok tu lai. Sumareh bapilihan tu ndeh kalau ka umah mintuo tu kan, iyo ndak ndeh ndak? Iyo candeh, Pak. Ha, baliak di umah mintuo dari Sungai Limau, tibo di rumah dicaliak, barang lagi den buang tadi. Nyo don naik ka sarang kecil. Oh, tu baliak, si anu tadi, nak. Caliak lo. Lila 20 diagiah aja. Yo, bana ndak baperasaan nan buang tu dah. Awai lah, tongka tibo den nak ka maanta-anta lai dah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Wahai dunsanak ambo, tanyo ciek eh. Nan wak antaan ka umah mintuo wak tu pambali ayam sia magiah pitih? Anak e. Mambuekan umah wak nan pakai kuramik tu sia mambuekan? Mambalian oto Avanza baru sia? Mangko ka bisa wak baranak dek sia? Jan main-main jaso jo, jan galak ka galak ajo. Ah, jan galak ka galak jo, jadi awak tong baniah nah, jaleh bana lai, Pak. Bisa dibuktian ko. Ah, kini sakali satahun mancaliak mintuonyo baetong tu. Ah, ndak ikhlas. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun," kecek Katik Jumaik. Jangan kamu beramal, jangan berbuat, kalau ndak ikhlas karena la ilaha. Kalau ndak ikhlas, jangan. Kalau ndak ikhlas, ndak usah. Mau dosa angku akan mambuek doso, bako tu deh. Tu jadi bantuak, ya kan? Padahal kito diagiah tahu dek Rasulullah bahwa induak suamimu adalah induakmu juga. Induak laki wak tu ni, induak wak lo tu ni. Jan kacewa, oh, kalau mantang mintuo, wah, tibo mintuo kalam muko tu. Lamak je lah tibo tu. Ayolah ka poso ka, ya, aka tahu wak ka nyo. Ka manyalang pitih ka. Induak, tibo induak laki wak tu sanang ati wak nek. Ko indak, malaga pintu masuak ka biliak. Tu amak jo tibo tu, ha. Cucu anak awak lah digabai, anduang sado lah. Nan awak mamanam je di biliak. Lah 3 jam lo anggaik tu sadang nyo kalua bini tu. Kama bini awak, antahlah mak kama tajatuah di tabek, antah kama ko lah. Ah, di lah yo, awak nyo buah konde, pai boti lah tu. Anak dah yo, amak lah baliak tu, eh. Mak lah kena baliak makan dulu. Ndak ado lah. Yo dek kano bini wak ndak kalua-kalua. Tu tasingguang, eh. Ndak ado lah. Anu sabanta ni tak agak ado cucu tadi ka main, eh. Ah, degil dah. Kau sana bali ongkos ojek, mak. Ndak ado lah, ado lah. Ndak usah pitih amak lah. Ini amak sudah mamanjek kambiang 4000 tu tadi. Mangguduang pawek bini dalam kamar. Lera. Apo minantu? Pasanan ke anak awak tu, Ka pulang wak, Yuang. Ah, tu, konsen rumah ko tuka bisuak deh, cek awak, baik. Banyak alah mukasuik induak den. Ka pulang konsen nombah disuruah tuka. Iyo, kalau Nabi, ya dulu, takana sejarah deh. Iyo, takana. Nabi Ibrahim singgah rumah Nabi Ismail. Tanyo, tuka pintu rumah angko bisuak deh. Ulang induak liak. Tibo urang rumah nan siko tadi, Piak. Iyo, a pasan e? Nyo bapasan, umah ko pintu e tuka kecek e dah. Ah, yo, mulai kini kau den caraian. Yo, caraian deh. Urang dulu aluih mainan deh. Oh, caraian bini ang ndak ado doh. Nyo tibo rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ma si Buyuang tu, ya?" "Alah, si Buyuang ndak di rumah doh, ya." Atur ni kan, naiaklah ayah dulu, minumlah ayah dulu, lah jauah bajalan, jadi minumlah. Kok ado baso tagak mah, ado tagak pintunyo. Ah, anak ayah dah rumah dah. Oh, dah rumah dah. Ah, pai, ni suruah padiah. Pintu tu pai je lai. Ah, baliak lah. Piak pasan ciek beko ka pulang si Buyuang. Ah, tu, ko pulang, kecek angkai pintu rumah ko ndak cocok, ko dah tuka sudah ko deh. Dia. Wah, ya, pai lai. Tibo anak rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mai ya, bak ayah tadi, Piak?" "Iyo." "Iko suruah naiak?" "Ndak." "Lai ko agiah nasi?" "Indak." "Tu a pasan e?" "Pasan e pintu rumah ko suruah tuka e jo. Tapi awak ndak tahu ko siro." "Ah, yo tu, wak kau den caraian kini ko lansuang. Talak 17 dek pek dek kau." Iyo, kalau mode tu bini, masa ayah jo induak e tibo ndak babaso dek ko mano ko? Apa artinya? Lam yukrim kabirana, ndak mamuliakan nan gadang. Induak jo ayah awak tu kecek andeh, perjuangan e sangen e. Apolagi induak 9 bulan 10 hari ndak pernah baranti. Kalau pernah manganduang tu, Kak? Ndak bara kali manganduang? Acok bara. Lai duo kali. Sagan lu mantang pakai gigi palasu, gagan lu nyawa. Ah, neh, makin banyak anak makin bangga, neh, neh. Jan ragu lo, neh, mau tanyo. Andai bara anak, neh, neh? Salapan, tambah ko dapek neh tu neh. Ah, Imam, andai anak neh kan? Ah, ambo tahu sadonyo tadi teh. Ah, kalau salapan anak neh deh, lapan kali 9 bulan manganduang. Kasalapan neh tetap masuak dalam paruik bapak. Barek engko, sakik malahia neh, lah lahia engko lah sudah alun. Cewek lahia lah sudah alun lai, manggadang neh lo lai neh. Cek neh murah manggadangan urang. Urang ka digadangan. Ano lah. Abak e, abak e polo ka lapau. Ko model. Nyo bakoa mene ko, ndak bakoa lo ka lapau, lo kacik urang. Ganjil lo di kampuang ko jadi urang sumando, wak. Ndak ka lapau, wak, dikecek urang, tantaruih je lah, wak. Kok bagindo, bagindo taruih je lah, dah jadi imam, imam magiah lah. Kama minantu seno tu lah 4 bulan di siko jadi urang sumando ndak pernah singgah lapau. Oh, tantaruih je. Langsuang lapek lah, tantaruih je. Nah, dak ado sato lah. Sia nan manganduang, sia nan malahian, sia nan manyusuan, sia nan mamandian, ibumu. Coba pernah ayah itu gak sahari je manganduang? Cubolah, kami amuah tapi ndak bisa. Ulah, hari-hari kami awak ka balai. Gasan balai kami awan deh ha. Awak ka balai kami. Awak ka balai kami. Ah, kecewa. Oh, weh, lah manganduang gak 2 jam baanyo. Lihat muah pun lewat tu, lai, tapi ndak bisa. Ah, tu masalah, eh. Amuah bana kamu, kami ibo, kami sayang, kami cinta kepada istri kami, tapi ndak bisa. Ndak bisa mangantian ronde. Malahian itu, malahian tu ndak karajo urang padusi, karajo urang laki-laki, samo barek. Mamakiak tu neh. Ayo bana maambiak ango tu. Eh, kan galak tabayak-tabayak iyo cek tongko. Ah, nan kecek dokter, ambil pernapasannya ya, Bu, ya. Lah panuah ilia tu. Ah, nan lahia, lu lahia sakali ajan tu. Gak tigo kali ajan baru lahia. Abak e, abak e baokok-okok di lua je. Agak galak lo. Hal nan digalak. Iyo. Iyo, model tu nasib awak induak. Kini kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah si anu kecek urang. Ndak takana induak nan lah tuo tingga di Bukik Kabun lai. Ndak takana ayah nan lah stroke lai. Awak lah bapangkek, pitih wak lah banyak, awak lah bapak urang ka awak sabanari ne. Ndak takana jaso ayah jo induak jo tongko. Ingat dunsanak yang hadir, seandainyo kito dukuang induak awak tadi ka Makkah, Ndeh, oi. Lai tadanga dek ndeh ko? Apo? Apo nan tadanga dek? Cubolah sabuik kaciek je. Apo induak aja pulo. Siang deh pulo, siang nan diuruih, eh. Dukuang, andai-andai dukuang induak andai tu apak gendong, digendong ka Makkah, kalau ingin ka Makkah, abo tanpa ongkos, gratis, batunjuakan caro, eh. Bajalan ka Mirok Sungai Ulu ni jalan ko. Ndak banyimpang je kalau ko Mirok ko, tembus jalan, tibo di Makkah langsuang. Ndak cayo, cubolah. Iyo, pai lengken bisuak. Ah, antanan induak awak tu di pungguang awak, jalan ka Makkah, pulang baliak, lun tabaleh setetes air susu ibumu. Bara hebatnyo induak. Ako kini induak e ndak disapo e, a urang e ndak. Wah, kau, kalau pai jo kau ka rumah induak kau tu, kau den caraian kecek laki e. Ma awak piliah ko, induak awak piliah apo laki? Laki awak ko gagah, gadang, kuniang, tinggi. Bagi kiro. Kalau pai jo kau ka rumah induak kau tu, wak kau den caraian kecek ini wak, kecek laki wak. Nan ma awak piliah, induak awak piliah apo laki? Jo, kalau bantuak ajo ko banyak tuka ko jo. Tapi kalau induak den jo ndak kama tuka, induak ciek ko jo. Induak sorang deh. Bara jo ka buruak mato induak awak di mato suami awak, namun induak awak bapak tu tetap dihormati. Induak istrimu, wahai lelaki, adalah induakmu juga. Ah, induak suamimu adalah induak kito juo, wahai ibu-ibu. Dan mintuo awak, induak awak, mintuo laki-laki awak, ayah awak lah, Bapak Ibu. Kalau tapakai raso begitu, indah iduik awak di Minangkabau, Bapak Ibu, mako horomaik awak ka nan gadang. Iyo bana babahayo, Bapak Ibu. Ko, awak ndak peduli doh ko. Mau induak, mau ayah, mau mamak, mau ajo, mau ungku, mau guru, bia. Kini nampak doh ko, pitih lah banyak. Awak lah bapangkek lah jadi anggota kini ko. Lah jadi anggota DPR. Walaupun anda jadi anggota DPR, walaupun jadi gubernur, bupati, jadi apo juo, namun induak yang paliang gadang jaso e. Mako baliak di suo ko, Bapak Ibu, jan tanyoan bisuak lapau. Eh, lo mirek suo ko ndak, yo, bara pitih dapek, ndak penting tu, Bapak Ibu. Urang kan itu model lapau tu. Bara pitih langkau sisa, eh? Bara pitih malam, urang kami empat, eh? Lai dibawa ka rumah lai, bara pitih? Pitih tanyoan, nah itu nan penting tu, Bapak Ibu. Sudah mangaji nan penting. Kalau ado nan alun sumbayang, baliak mirek ko sumbayang tu nan penting. Kalau ado nan alun bakasapoan, baliak mirek ko bakasapoan, itu nek e. Kalau ado nan indak mau bayia utang, baliak mirek ko bayia utang. Ko bautang ndak dibayia-bayia. Au urang itu je. Ko ma, Bapak Ibu, ko mungkin lamo, mungkin kareh lah sangah sabaleh lagi. Ah, Nabi bakato. Awak ngaji lagi jan sangah sabaleh janji tadinyo. Alun je dah. Di lua alun lo kecek. Ah, ini Bapak Ibu, bawa pulang kaji singene maminta tolong ambo ka mandeh-mandeh. Pemuda, urang sumando, nan tuo-tuo, siapapun kita, ibu adalah nomor satu. Qala Rasulullah, ridallahu fi rida'il walidaini, wa sukhtullah fi sukhtul walidaini. Rida Allah talatak di rida duo urang ibu bapak, dan marah Tuhan, banci Tuhan, talatak di banci duo urang ibu bapak. Salasai kaji ciek batunggu, salasai.